Miren la hora. Miren porque a qué hora son. Miren la fecha. Y miren los segundos. Y miren el otro reloj también. No solo en este. Miren. Por eso es de noche. Porque ya van siendo 7 de la noche. Ahora estamos disfrutando la torta con un vasito de leche. Déjame probar un poco. Está rico. Está rico con lo que hicimos. Vamos a hacer sabor a vainilla. Todo lo que hicimos me da mucha delicia. Sabe con muchos ingredientes. Hemos hecho en la mano. Hicimos pastel porque hoy es la fiesta de San Julio. Y es el cumpleaños del búho de mi hermana Aileen y de mi muñeca. Y por eso preparamos unas tortas con mucho amor.